Opo, right now, nasa foot procession na po kami Opo. sa Santa Cristo Mission Church. Paluwas na kami dito sa Sawangan para Okay. iatod ang iba-ibang mga imahen. Nagkaigwa kitang pagbabago dahil sa gale warning, imbis na masakay kita sa mga bangka, Aha. na sabi ni Father Jonathan, foot procession na lang po kami. Ayun. Maatod man giraray, pagabot digdi sa tulay kaning Baltog Bridge, digdi sa may Macabalo River, Aha. digdi mi ihatod ini mga imahin kan mga santo y santa, Okay. kang barangay kang Puro, kang Lamba, kang San Isidro, kang Ginapahan. Pagkatapos kini, mabalik kami, pasiring naman kami digdi o sa may Victory Village para naman iatod ang mga imahin kang Victory Village 27, 28 kang Sabang, kang Bigkali, kang Baybay, Ayun. Buda, kang San Roque. And then mabalik naman kami, pasiring na kami digdi o sa pabalik sa Dapdap. Ayun. And para ihatod naman ini yung imahin kang Barangay Binanuahan. And after kayan, balik na kami sa Santa Cristo Mission Church. Ayun. Aron po Oo. tabi kayan ang pagbabago sa ruta, posisyon tabi BP Henry. Opo. Ano po ta nagkapag-desisyon ng Coast Guard tabi abuda kamo na ipaliban na muna itong pagsakay sa dagat? Oo, kasod pa, hapon, nagdigdi na sa muya sa Coast Guard habang nagkaigwa kami sabat procession. Yeah. Nagkaigwa ng konsultasyon sa muya so Philippine Coast Guard, nagpadara na sitang tabo na pigtaw nga ni so sitwasyon na igwang gale warning. Kaya sabi ninda, kung di magkakaigwa pagbabago, kang warning na ini, Iyo. talagang mauoktaba. So pagsakay. Pero alagad, so possession po tabi BP Henry, palagos man giranay. Yeah. Aha. Oo. Although tabi EVP, di ba? So bagyo kuta, harayo naman din ang aning typhoon signal sa Catanduanes, Boda, Camarines Sur. Kaya lang sugil warning pala nawala, sugil Iyo. weather system ta. Iyo tabi. Kaya sabi ni Father Jonathan, Oo. para sa safety kang kabos, Yeah. and then kami pagkaigwang alangan sa sitwasyon, dahil na lang magsakay itangan. Pasiguro. Yes. Opo. Di sige tabi EVP, happy fiesta unless na may pangapudang katabi sa Gabos tabi para sa Tuyang Santo Cristo Festival. Oo, so far, very successful man sa kapos ng aktibidades sa Cristo Festival. Punta kang Pitsa 21. Opo. And sa aga, ang misa kapistahan alas 9 ang aga. Ang presiding officer si Ma'am Mayo sa celebrated month, si Father Levi Kitasol. Opo. So, mga devoto ni Santo Cristo, sa mga kataraning mga barangay, inibita rin tabi kamo na mag-participar, mag-attender kang misa para sa kapistahan ni Santo Cristo sa aga, alas 9 ang aga. Yes. Salamaton tabi EVP, Kap. Maray na agagirari sa imo. Okay, salamat man tabi, BP Henry. Changes sa paghatod kan mga imahen ngunyan alaw, ano? Iyo tabi sila dita may gale warning da halis sa kuan. Sa Coast Guard kaya Opo. lain na dago sa maritime pero dagos magirari sa posisyon. Yes. Rolakawan sa natabi. Yes, oo. Po kami. Oo. Ano, handa ako tapos sa mga sasakayan na bangka, ano, Padre? Nakanda na ko tao to may mga banner na nga ni. Kaya magandang magiling po sila masunod kita. Iyo. Mas maray na po yan. Although Okay, so okay. bagyo baga, so typhoon signal sa Bicol, dahil naman, kaya lang may gale warning pa kita managal. Mas maray nang pasiguro tabi, Padre, di ba? Opo. Oo, iyo tabi. Ang sunod gila man pwedeng balgaw teto. Oo. Oo. Mapriso kita kayan. Iyo po. Anyway, Okay. okay man po. Marayon ng ganyan panahon. Ako lagi riba. Mamawag-mamawag ngunyan. Iling atod posisyon. Sabi yun, ihatod mo sa mga tributo sa ibang barangay na nagsabay. Kaso Opo. sa sabat. Ihatod mo naman ngunyan. O Aywa. kami sa may tulay. Sa Boulevard. Ihatod mo sa mga taga Puro, Alamba, Tidyo Ginapan, Tidyo San Isidro. Ihatod mo. Iyo. Sabi si Renre. So gabos tabi nasakop, Padre, kan Mission Church, ano? Ang kadaklan na yaon dyan, gabos? Apo. Oo. So, Pagbalik may sa Victory naman, tayo sa mga San Roque, Pigdali Sabang nagsarabay, ihatod Opo. mo naman sinda. yes. Opo. Then balik na kami sa Santo Cristo. Yes, opo. Imbitasyon tabi, Padre, sa Satuyang Kapistahan sa aga para lalo na sa Satuyang Piyesta Mas. Go ahead, tabi.
Mga imbitasyon ko po sa mga devotos ni Senyor Santo Cristo sa aga po, kapistahan, ang misa po alas 9 ng aga. Opo. So, makisumaro po kamo sa misa, magakan biya sin bendisyon sa tuyang patron Senyor Santo Cristo. Opo.